Щарда мцӏуата зюбилей зырхьапӏаз Совет Союз аофицер, МВД аветеран, анхара аветеран, айсра асабиква йрыланакӏва Айсан Кищиев Ибрагьим йпа йсабикъа йгӏашӏарышвта амшӏы йгӏалху анапӏыла чпараква дрыдынхалитӏ. Кищиев атшпсщара пенсия дгӏачӏвата йхвит заман йаналахӏаз зны бзидздзата йгӏайыдахӏваз ауыс тшатадзакӏылхын, ари йапшу амшӏы йгӏалху ашвындыкъвараква йчпауа далагатӏ. Сара апны аквартира схвгӏата сангӏаталан, сгвы шӏыгъьуа йалагатӏ. Схъазы аквартира апны схъазы сбзазитӏ. Ауадыргӏвана снаныкъва-ныкъвауамцара ара хӏыдзхъа цех, мебель рчпитӏ апны. Ацех мебель ъарчпу апны сапшын, абари апш гъвтшытмыт йгӏархъшвалтӏ. Ауи йгӏархъшвалквауа йгӏасахвын йгӏазгатӏ ара. Даргьи гӏасцхърагӏитӏ, йутахъу ачӏвыйа рхӏвитӏ, йгӏасыртитӏ даргьи. Сцӏуа 100 метров дына ахӏагь бжьам уаъадза. Сцитӏ, йгӏазгитӏ. Йгӏазгитӏ, дара апны йгӏалсхитӏ. Сапшитӏ. Ари апшта ащапӏы аджвыквсцӏитӏ. Кищиф йхвгӏата уахьчӏвала дъанхауа агараж аквпшыралагьи ачпащалагьи йапшымкӏва швындыкъварата йыгӏвнагылу рпхьадзара 100-кӏы айхӏа йнадзитӏ. Йджьащахъву ашвындыкъвараква ачпара ахъазлагьи щарда гьутахъым. Гъвы, хан, чӏвымыхвыц, джьахӏва, йызлаурыпшдзуш ашвыга фломастерква йгьи йызрыкӏазкӏазуаш алакӏ. Арат йырхъазымкӏва атахъыри агвбайари. Абари апш фигурагьи, фигурнатагьи йаъапӏ апны йгӏахъшвалтӏ, аратгьи гӏасчпитӏ. Ауи йабыститӏ, йубума. Ауадыргӏвана йанабыстра амщтахь пшдзата йспсситӏ, наждакла йсрыцкьитӏ. Йкӏазкӏазуа йсчпитӏ, ари убума. Йсчпитӏта уадыргӏвана йсрисоватьхитӏ. Абараса. Абари убума? Йсрисоватьитӏ. Йсрисоватьитӏта уадыргӏвана саналгаран лак. Абар лак. Убума? Абар лак йасахвитӏта лакла йсшитӏ. Йсшитӏта лакла йансшран йсыргылитӏта йбахитӏ. Уадыргӏвана тшын сгӏайитӏта йгӏвитӏ, йбахитӏта. Йымкӏазкӏазуазтын шӏыц-шӏыц йатасшхитӏ, йшкӏазкӏазуаз йсчпитӏта уадыргӏвана йсыргылитӏ. Айсан Кищиф Гвымкыт дгӏатадритӏ. Зсабикъа ймайрамыз алъахан йаквшваз Кищиф йаба йуысква йхъигарныс дащтата 7 сквша ахӏа дыртамкӏва ауасаква йхчауа далагатӏ. Ари агӏамта акӏвпӏ ауи йапхъахауата амшӏы йгӏалху анапӏыла чпараква дрыдынхалуа даналага. Схвыцижьтарагьи сквшакӏ рахӏа сгьыртамызтӏ са, сквша. Акъвалы хӏасуан асабиква. Акъвалы хӏасуаз хыцӏа атахъын, хыцӏа. Хыцӏа. Ауи ахыцӏа зчпуз са сакӏвын. Акӏьа дугьи амта акыт агӏвадахьы, Красный Восток агӏвадахьы. Ари аджвгьи гьизымчпузтӏ са самкӏва. Ауи ахыцӏа цӏасыртшун ауи агӏан. Ауи амщтахь джьанах счпун, джьанах чкӏвын. Лъарыджа счпун. Алъарыджа ззырхӏвауа бдыруазапӏ. Абас арса йаутитӏта йуымата лъарыджа угӏатагӏвзитӏ. Абарауатква счпауа салагатӏ схвыцыз. Уадыргӏвана 8 сквша, 9 сквша асны ауасаква схчауа салагатӏ. Хӏаба ауи йхӏватӏ: уаса хӏыман хӏа. 17-ума, 20-ума аъара хӏыман. Ауат хчамкӏва йгьауашым, са сгьахачвум, йхӏватӏ, йара аколхоз дынхун. Ауат йрыхчауа далагатӏ. Йаргьи дгӏасхьпшуамцара, сирхъвыхуамцара, абараса йчпан, аса йчпа йхӏвауа сибжьауамцара ауасаква схчауа салагатӏ. Ауасаква схчауа салаган, ауасаква схчуз Гвым апсыхӏва агӏвын. Апсыхӏва швабыж йдууну, йшызбауала швабыжта йпшдза, йпшдзапӏ апсыхӏва. Ауи апны ауасаква схчун. Ауасаква схчуз апны сгвы шӏыгъьуа абна чкӏвынгьи кӏыдын абна, абна апынгьи гӏасауан, мыштыкв счпун, мыштыкв. Тутын зларчушыз алыгажвква. Мыштыкв счпун. Уадыргӏвана люля счпун. Люля хӏкыт ауи агӏвадахьыла лыгажвчва йтаз зымгӏва йырзысчпатӏ ауи алюля. Ауи ахабар агазетгьи йаквын. Са йгӏайзгӏвын, ахабар йаквын алюля дына Джьмакъвыл ргӏа Чагӏбан хӏва даъан. Ауи Чагӏбан алюля йзысчпан, тутын алайчун. Ауи ауаса йалайчуамцара йшӏа йащцан, йгьидырхуам, йаничӏвугьи йаничӏвамгьи гьидырхуам. Ауаса зны алюля гьарс йшичӏваз, йгьсаухуам, араса слюля аъану гьсыздырам хӏва дпшгӏауамцара, уадыргӏвана йпипа хвыц дгылан. Дад, йхӏватӏ, абар йшчӏва апны йтапӏ, йхӏватӏ, улюля. Араса пасата йуымхӏвузма, йхӏватӏ. Ауи ахабар агазет йаквын. Ари джьащахъва ахабар заманкӏ йанахъыцӏыз «Коммунизм Алашара» агазет анапӏаква йгӏаквылхтӏ. Ауи йара Кьащиф йгӏвын аредакция рзгӏайщтитӏ. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ Кьащиф хӏыбызшвала апхьарагьи агӏврагьи йара-йара дшазибжьахаз. Йкыт ауацӏала йгӏаншуз агӏаншараква, йапшым астатьяква рпны йгӏазырбуз ачкӏвынхъвыц ари ауысгьи бзита йгӏайыдахӏвуан. Ансимшгьи статья згӏван агазет. Йшызгӏвазгьи ауи акӏвын. Гӏвычӏвгӏвыс чкӏвынкӏ сгьйамырпхьатӏ са хӏыбызшвала. Хӏыбызшвала сара-сара сапхьатӏ. Сара-сара йсырдырын, сара-сара йызгӏвытӏ, сара-сара агазет йгӏасщтиуамцара сащцан, статьяква анси номер йпхьадза статьяква ракӏвын ауи. Хӏайгӏбачва рхъмаштылра йбаргвыта, гӏапсарала йырчвыта йгӏалахаз агӏамта зымгӏва къатын, фачӏвылагьи чгӏвычалагьи зджьара йгӏанымхауата йгӏапсун. Асабиква злахъвмаруаш ахъвмаргаква рхвгӏара йазхъвыцуазда? Ацӏайква дара-дара йгӏарауаз апкъыгӏваквала акӏвын йызлахъвмархуаз. Ари ауысла Кьащиф йынбжьагӏвчва швабыж йыргвыргъьун. Знапӏы бзиз ачкӏвынхъвыц йыгӏвзачва рахӏа йрымагӏальамату амшӏы йгӏалху абджьарква рзичпун, апхӏвыспачкӏвынква рыцӏа йхъызкъьалуа аъатлынква. Ауат ауасаква йысрыцта йсчпун апхӏыспачкӏвынква, ну, сынбжьагӏвкваз рзацкӏыс йцӏбакваз йгӏасыхӏвун аъатлын. Аъатлын сзычпун са. Ауи ансхӏвад рызна сызгӏажвгырквын, рызна йшвзысчпапӏ рызна аъатлын, схӏватӏ. Ну, советский копейкаквагьи, 20 копейкаква, 10 копейкаква, ауатгьи аъатлынта йсчпун. Ауи апхӏыспачкӏвынквагьи йгӏаргуан рызна, рызна копейка, ауат арызнаквагьи аъатлынта йырзысчпун. Ауи рызната йырзысчпата йрысцырквын йпхащун та квтӏагъь гӏазгуаз даъан, жьтшытк гӏазгуаз даъан, ауи йгӏансауам гьаъамызтӏ. Ткван гьхӏымамызтӏ акыт апны. Ауи ахӏатырла йакӏарквын йгӏажвымгын, йгьстахъым схӏвунта, всё равно йпхащунта йгӏаргуан. Ауи арса счпунта йкӏылсшун ахча. Йкӏылччӏвунта уадыргӏвана арса сасуа, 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 сасуамцара ахьынта йсщуан. Ахьынта йсщуан пшдзата, ауи агӏан наждак абаъазтӏ, тукан гьаъамызтӏ. Ана чгӏвыча пхашаква кӏыламцара йсрыкӏазкӏазуан, ахӏахъвгьи хьысщуамцара йсрыкӏазкӏазуанта абараса йрыстхуанта. Ой, ауи агӏан йшгвыргъьуз ауи. Балахӏгьи рбун, щта закӏгьи гьаъамызтӏ. Свет гьаъамызтӏта закӏгьи гьаъамызтӏ. Атукангьи гьаъамызтӏ. Къзылпогон хӏантазгьи, Красный Восток хӏантазгьи ауандырчкӏвын хӏыманта, ауандырчкӏвын мшӏы хӏцӏунта, абараса мшӏы хӏцӏунта, хӏацӏахӏвата Кисловодск йгӏагун. Кисловодск йгӏагун, ауи амшӏы хӏтиуанта, мшӏы, сомкӏ, сом бжакӏа абараса йгӏатныцӏуан. Ну, сомкӏ йангӏатныцӏуаз агӏан, вообще амшӏы мшӏы бзита йхӏзаквыршварквыныз, мшӏы бзизтын, цӏы хӏалуптын, рыцӏа тлапӏата йхӏтиуан. Ауи ауаса йхӏтизарквыныз асыкӏ или айквакӏ закӏы жани квыршвхьата пудта йхӏхвгӏун, ауи амкӏва йгьамуазтӏ. Йхӏхвгӏун хӏгӏайхуанта хӏныкъвун ауатла. Щта, 80 лет ашкол сцауа саналага агӏан айква нахъасцӏа. Асыкӏ сышван сщамхъа дзгӏадзауа и всё. Ауыгьи амгъраква кврышвта, абгъа кврышвта, абри йшаъаз. Швабыжта хӏгъапсауата хӏбзазатӏ ауи агӏан. Апхьарта дангӏалгаз амщтахьла Кьащи Фаркъв рлыкъвхара дырщтитӏ. Ауаъа атенгьыз флот днарахвтӏ. Араъа апынгьи асуратгӏвра бзита йгӏазыдахӏвыз Кьащи Ибрагьим йпа йыхьыз пшдзата йыргарныс дахадзатӏ. Аслужба санцан, аслужбагьи йгӏаладыргылын, замполит дгӏагылын, кто может рисовать агьи йхӏван, гӏвангьи хынгьи йхӏван аджвгьи дгьгӏарылцӏуам. Уадыргӏвана са йсхӏватӏ: я лозунг могу писать, схӏватӏ. О, как раз нам и надо, йхӏватӏ. Аркъв рлыкъв йхата Айсан Кьащи Цришта дангӏахъынхӏвыхыз йхӏаракӏу апхьара гӏацӏигарныс мурад йчпатӏ. Къарча-Къала йтагылу йхӏаракӏу апхьарта абызшва факультет дыцӏалын, хысквша дапхьан ауаъа дгӏалгатӏ. Ари йащтагӏайуата «Абазашта» газет кӏартхъыхыгӏвта далагатӏ. Ауаса араъа ауи щарда дгьнымхатӏ. Датша ачӏвагӏан Кьащиф йылахь йызнарыхӏазырыз. Обком партии сцан, как член партии, йрасхӏватӏ: я институт окончил, я должен работать. Ауи агӏан строго ауи ауыс. Уадыргӏвана специально йпшгӏан агород апны все места заняты, ашколква рпны преподавать свой абазинский язык занято. Уадыргӏвана ауи рхӏва письмо сынарщтитӏ через неделю. А письмо йхӏвун объявиться в обком. Сгӏайтӏ. Сгӏайын второй секретарь Темиров йаъан ауи агӏан. Темиров ауи рхӏватӏ: мы хотим вас послать, йхӏватӏ, в милицию. С вашим характером там человек должен работать, йхӏватӏ. Ну, хорошо. Утхӏачва агьиква зымгӏва рахӏвта йыруазтын уалагапӏ. Мызкӏы сынхатӏ. Уадыргӏвана начальник управления области Баранов хӏва даъан ауи. Хъацӏа бзикӏ йаманта ауи, гвыбзыгъакӏ. Ауи йхӏватӏ: Кешив Ибрагимович, мы хотим тебя начальником поставить, йхӏватӏ. Я не смогу работать начальником. Сможешь, йхӏватӏ. Ты очень грамотно пишешь, йхӏватӏ. Она мне-то надо, йхӏватӏ. Амилиция дрылата дъадзынхуз Кьищиф аспорт, асоцныкъвакъвраква рпны йызнымкӏва апхъагылара гӏатигатӏ. Анхара апны йгъьагъкваз рсатыр дрылапхьадзан. Атшпщара пенсия Кьищиф Ибрагьим-ипа амайор хьыз йымата дцатӏ. Ауаса йшыжвбауала, ауи уыста дгьчӏвам. Ари джьащахъва ашвындыкъвараква Кьищиф тахъыра зму хвыд айрититӏ, асабиква алайыргвыргъьитӏ.